Tongma tongmani saibo lab kwrwi. Phungbai chukha thanao nangjago nang samungo. Hai bo yokya o bohok kaisani bagwi. Omo buini khe bisna o rogo chao, rogo chao khai masa kha se aro nang kumo. Obo khaina nango ma khainai. Omo ma thangnai yarno se call khai ma nainai tei srapsa tongwi. Bo kok bai khena jani. Ang to phungni mai rogo chabai khe ba. Ang samungo time rok se naima naiginai. Phone bank thangkha no phone. O, phone noita tang tongkha le, yang le aro noita on sogwi nango. Yarno se call khai ma naiginai. O yar bo tamo phone no heng. Hello. Yar mai jakhwk. Samung thaya da. Bo noita tang tongkha le, aro noita on sogwi nango. Phaisuk de, ang yang gate o naising tongo nono. Ya, nwng sokbai ya? Tamo tamo mai cha kisa. Oh, kwrwi borok rok tei tamsa. Amo kheno alu gwnang tei borok masa naikha. Hari mui som si nangya. Aw, paisa lam sarang kwrwi khe bo tei borok masa sa. Mui soni. Abo thok thok ya mai masa naikha. Yang malik bo tong hana su kok selap kwrwi. Goti khe tangwi tangwi malik yago rang nagwi phailaima chao. Ako tho himdi. Malik thangna jaga bro. Iko orono sobai khe ganano iko ono ta. Ya, bini bolong khongna po bolong rok khai tongbai khe ba. Omono hari hari khai. Iko omo rongno bolong khok di nwng yang yang nwng yang ada saja yang ada saja. Yar, tang khaji, ngai rok tongo do. Lo khai beng beng, lo kha beng nang. Ang malik, ang awu yang kai, ala ala. Ya. Tap tangan nyawa, di kau ni aja. Atung ni jora ba. Tung nai kha. Mo dai da khai. Tung khale, le le kha. Le lang de. Di bong no. Ui man. Tam tama phung phung tama suda khaiko. Tebse khancha tongma somoi ba samung abu ya. Amjiki tere tere khaima tongsa. Aw, khado khaike. Ago hin twi thang nung naga de. Aw. Leng khana. Twi nungwi no. Kolma jora. Tungbo twi tu jagya ba. Kintu ba ma ma khaibiya na. Aw. Hingkai sok pan sini galak. Ma kan saimana le. Aw. Kam kaise rang. Kam kwrwi hingkhe rang kwrwi. Chwngbo twi rogo tujaya ba, tam twi rwphai bono hinwi tongo. Dogano oro naimani, pasta wngkhe tongna hinmani, dogan malik kwrwi, berai thangbai po. Pharigo, thoago thanai rwna. Ako. Khaidi, khaidi, ako khaidi. O, twi kwlang thangna, kwlang thani. Bikoro do. Thangda. Pharigo hai birna khaidi. Thangda. Aw. Ei, ei. Nukha, o malik bisi thikka. Twi simi se rwphaina le. Nwng urung se pas jeng se tunan thangmani gede. O malik hai kita, o saka dunia kwrwngya. Chakri khai bo o malik si. Kudda. Pas jeng se urung nayun sabak ni gede ne. Omda chakri khainai. Khaji sing sing samung. Chosma, chosma se kaijak nale daily. Gari bai chalok thango chosma. Yang thango chosma. Mai chaphuru suru chosma kano bo. Ang bai Sprite rok kutuk nai tong le. Ang bo Sprite nung nang tongo. Twi sini kre nung twi sini twi heyo. Ha twi bai bwswk samung khaimano tongo kutung jora o. Tungma nahala yango. Mo twi thanda. Tungma se. Malik ko. Adi malik thangka le le lagina. Lelai, lelai. Le boleh kha ya. Ari kong kha. Alai sona. Tam ye. Ko kolom kha na ya. Au na mali kha tai. Ari kale samung to hotel kami le. Mali sai kalamo. Ari ko rangna sai ne. Kai bisa bisa. Mantri rok na po. Kesa sina. Maya sa rang ne. Abo, abo na abo ngene. Tau thanga thangwi tuku musui. Thang twi ma jao no bo. Tuk tuk ha tuk kemi ya sari bong khaba. Hala chinta. Ini haba hala chal. Abo. Are. O malik hai kitang ha thang ko. Ini tiri phanya hai puru tenung ni ide. Emon ki tamo?